Primeiru-Ministru husu funsionáriu Estadu servisu maka'as hodi implementa programa governu iha tinan ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba funsionáriu públiku sira atu servisu maka'as hodi lori povu ba moris di'ak, tanba iha tinan 2025 mak implementa planu no programa sira husi governu da-sia nian. Primeiru-Ministru hato'o apelu ne'e liuhusi diskursu bainhira prezide isar bandeira nasionál semana dahuluk fulan Janeiru tinan 2025 iha Palásiu Governu Dili. Xanana kontinua apela ba dirijente sira atu jere osan povu hodi di'ak, hodi hadi'a povu nia moris no nasaun, tanba tinan 2025 sei tun direta ba munisípiu hodi haree implementasaun programa sira. Husu ba funsionáriu sira hotu atu servisu, servisu maka'as, servisu di'ak. Ha'u halo apelu ida ba diretores jerais sira, ba diretores finansas, aprovizionamentu, buat sira-ne'e hotu atu servisu. Lae, to'o ona fim do ano, mak ita haka'as an, haka'as an, mas yang penting, yang penting, ezekuta lalais para ema bele dehan katak ita ezekuta, sai sabraut de'it ba finansas hotu selu. Primeiru trimestre, ita tenke haree ona, tanba orsamentu do Estadu halo husi pedidu, husi hanoin, husi planu kada ministériu ida. Ne'e duni iha primeiru trimestre, haree ona saida mak atu book ona. Lae, to'o tiha ona juñu mak foin halo aprovizionamentu, foin halo komesa obra iha ona agostu, to'o iha fim do ano, buat ida la akontese. La hotu-hotu. Ne'e hatudu de'it frajilidade Estadu nian. Ne'e hatudu de'it inkompeténsia husi ita funsionárius públikus sira. Kay Rala Xanana Gusmão fó hanoin katak nonu governu kaer ukun iha fulan Jullu tinan 2023 mai atu hadi'a instituisaun Estadu ne'ebé durante ne'e hakiduk ba kotuk. Líder nasionál ne'e bolu mós atensaun ba Komisaun Funsaun Públika atu bainhira halo rekrutamentu ba funsionáriu públiku tenke halo uluk teste maka inu nasionál Pátria Pátria no inu Funsaun Públika, tanba xefe governu nota katak iha funsionáriu barak mak la dekór múzika rua ne'e no la hatene kanta. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.